uburundi bushaka mwari mutoye bugiye kurangwa n'iki? ubwa mbere amahoro kuri bose. nk'uko mubizi mu myaka iheze igihugu cyacu cyaravuye mu isanganya akatari gake. umubabaro abarundi bagize wabahaye umutima wo gukunda amahoro kurusha. koko biraboneka ko abarundi muraza amahoro mu gihugu cyayo, amahoro mu makomine yayo, amahoro mu mitima yayo, amahoro mu ngo zayo. ayo mahoro twese tugiye kuyaharanira twivuye inyuma. uwuzoza ashaka kutwononera umutekano iyo ari we naho azoba yitwaje iki, azomenye ko azosanga abarundi miliyoni n'imiliyoni ahagaze inyuma baharanira mu mahoro. baharanira ayo mahoro twagwaniye kandi twari gutsinda. ubwa kabiri uburundi bushaka bugiye kurangwa no kubahiriza agateka ka muntu mu bice byose kandi kuri bose. guturika umuntu gutabagaza ubuzima bwiwe cyane kubuzimanganya, gufungira abantu ubusa cyane kubafunga bitajyanye n'amategeko, kutubaho umuntu ngo ni uko atifite. ibyo byose bikaba biranga intwaro z'agahotoro tugiye kubisezerera muri iyi ntwaro y'ubuvuzi bwacu. ubwa gatatu uburundi bushaka bugiye kurangwa n'ubumwe nyakuri mu burundi, kubera ko ubumwe bw'abarundi bwagiye bubangamirwa n'ingendo y'akarenganyo, iyo gukumirana, iyo kutubahana. tugiye gukosora iyo ngendo mu gushyira imbere mu byo tuzakora byose ubutungane kuri bose, mu kwitwararika isabikanya ry'itunga ry'igihugu ku bantu bose bo mu bwoko bwose, bo mu ntara zose, mu gushyira imbere inshingano kw'abanyagihugu imbere y'amategeko, ntihagire uwitwaza itunga cyangwa amamuko ngo akandamize abandi. uburundi bushaka bugiye kurangwa n'ukwishyira n'ukwizana kuri bose. uko kwishyira n'ukwizana kuzabonekera mu mwidegemvyo w'abanyagihugu, mu myifato ya demokarasi. muri byose abantu barongorwa nabo bitoreye kuva hasi gushika hejuru, abantu bashyire ibyumviro byabo atanga umwanya. ubwa gatanu uburundi bushaka bugiye kurangwa n'ingendo yo gushyira imbere ibikorwa. mu burundi tugira imana, dufite abanyagihugu bakunda ibikorwa. uwo mutima wo gukunda ibikorwa tuzowushyigikira kugira ngo tugwize umwimbu muri byose, turonke ibyo dufungura n'ibyo dushora mu masoko. gushyira imbere ibikorwa ntibiraba abakoresha isuka gusa, biraba abarundi bose, abarimyi, aborozi, abanyakazi b'amasosiyete, abakozi ba leta, abadandaza, abahingura ikigenegene. dusabye umwe mu bimwerekeye gukura amaboko mu mpuzu, duhiganye turushanya umwete wo gukora, gutyo tuvana igihugu cyacu mu bukene, dushyikire ya majambere azodukomereza intwaro ya demokarasi. kuko nakarenga umuntu aharaza inzara akazinduka inzigo, iyo nzigo nayo ikaba ariyo nzego y'induru. uburundi bushyashya bugiye kurangwa no gusabikanya itunga ry'igihugu. ni ukuvuga ko duhatanye ingendo zahitiye zo kwigumira zo gukumirana, ari ibyerekeye itunga ry'igihugu, ari ibyerekeye imigambi y'iterambere, ari ibyerekeye amashuri, amavuriro, ari ibyerekeye akazi mu bisata byose. abarundi dutegereza kubisabikanya mu ntara zose, mu moko yose, mu bantu bose, kugira ngo umwe wese aronke icyo cyose afitiye uburenganzira atawanya wanjye. ubwinjizi uburundi bushaka bugiye kurangwa n'umwitwariko uhagije mu gutunganya no mu kubungabunga ibya leta. abazaba bajejwe akazi ka leta bazotunga ijisho n'abanyagihugu kugira ngo bakorane ubwira akazi bajejwe. itunga rya leta ntibisesagurwe cyangwa ngo rinyuruzwe. uwuzokorakora mu itunga ry'igihugu, uwuzorisesagura
azobahemukiye abanyagihugu, azobahemukiye uburundi bushasha, nawe abanyagihugu bazomubabarira. barundikazi, mu mezi atandatu ari imbere tuzokwitwararika gutunganya ibikorwa bikuru bikurikira. ubwa mbere, mu maguru mashya tugiye gutegura itegeko ryo kugirira ikigongwe abafunzwe imbere y'itariki imwe y'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda mirongo icyenda na gatatu, ari abafungiwe politike, ari abafungiwe ibindi byaha, kugira ngo abo bene wacu